Хоёр хоршо амар бэшэ гү? А, энэшни Бадар хоёр. А, Бадар. Смотри, я завязываю. Молодец, точно знаешь повторить. Спокойно. Буян. Ямар баабгай адли, эшэ адли болоһон юм даа. Али үнинэй папа харана гү? Наверное, папа харана. Я не, я вот это. Моритойгши. Моритойгши. Хүндэтэ айлшад, Сайн уу? Мүнөө гарахаа байна. Энэ гар нэгэ үндэр. Стол дээрэ байна. Табадахи Жигмит Жамсоев, Юумдалаг. Зургаадахи Жапов Баясхалан. Долоодохи Будуев Болот. Наймадахи Митупов Владимир. Юһэдэхи Намсараев Эрдэм. 10-дахи Шагдарон Бадма. 11-дэхи Бадмажапов Буянта. И 12-дохи күүчэ дээрэ Дашанарбоев Далай. За, энэмнай ехэдэ. Готов гэхэдэнь. Жаргал, Аргалиин нютагһаа. Хурьган Хальбан, Омогой. Тээдээ можете хэлэхэ. Батомункуев Аюрта альгаа ташажа эхилэбэ. Молодец! Өөрөө дүтэлөөд, хүбүүд омогой бэлэшхэнэ. Костя является третьим призёром всебурятской редакции газеты «Толон». Бүһэтэйшүүлнүүд соо өөрынгөө возрастда түрүүшэ һуури эзэлһэн. Тиихэдээ баһа халуунаар альга ташая. Дээрээ орёожо болохогүй. Эхилхэдээ аршажа болохо, но орёожо болохогүй. Вытереть можно, но закручивать не положено. Не торопись, ещё минута есть. Соберись. Саашаа түргөөр. Давай быстрее. Раз, два, три. Это сзади, который всё уже сделали? А, который готовится? Время пошло! 45 секунд позади. Минуту вообще, да. Митупова.